Kabar sana ise tarık etçi. Değil mi ananız bu çalınız? Al vilay olsun. Sıdara! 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 Havaldar Mahmut Kabar Pardik sir. Var var ağı. Bu kaç iyi sıdar? Sır sağ olsun liyup et gomut. Liyup et değil mi bunu iyiyim ya? Sır sağ olsun sağ olsun demiz krok kalayım istim liyup duru. Demiz ki işte yüzü urgent kalım suçu gomut liyup et. Sır sağ olsun maci hın mantır boysun pötür boy pötür boysun zamtır zamtırsın bülbap güzre amut. Bu kaç olsun demiz ayın satayım liyup duru. Sır sağ olsun demiz krok kalan. Hatta sutrazı okunayım. Albatta yı maci hın bülbap bülbap sund. Maci hın mantır boyuz. Mantır boy. Anız. Evet rahi okunayım. Demiz ko dostu or tabal gosun. Kaçız kalaşın liyo tamut. Demiz ko retasız. Top taksir, top taksir. Otur ni unas gant put atmer tamam do retan liyo. Demiz ki vaan se gomut. Paka gar demiz kuyuk yut aş tutay şer retan pe. Magar saos meyin kum karan. İto os mana or kaçız fasay eti esos luta ikı vatay. Çatı gaya vaysin su kum. Jinaab. Çeka gerit ya. Bas rahat panin nafri. Tagni val. Nazri çiğ ağır ka? Anas ben şu nafar zıtsor tımas travak bu. Hey tel go can. Magar çöndə kəm dəyir bam mə demə maldar yasan. Bas ठीक as. Bosa? Anas. Nər çöndə gəd. Mir gəm gər gəd. Gərşin şunu şamas. Zanayın jo makeup kit anun. Anas maz yə tə tension. Biyən jabri məni şirin xatır ki khənci nər bər. Anas. Travak tum çöndə. Kya kar? Kharcha varcha te chan chandas ke yathai bekari otr niyati me stunt yas tur pat pe thandar as dun thandar chu u zur tem ko zur chu me bur laga panas tu tu chu zur oh no me stunt chu var hota ta chu ron a chu ron as bav zabardast chana sala me thawain ba nar nu is ta ke me ne me basalem so ke ta as Patı kulu şalas. Şalcı mal dema asam pıt mal de. Vat pana çıt. Pas. Vör geçeceğiz kudarız. Palavin vör geçeceğiz. Az manas ne ki? Tamam pusni me hanas mas tat chu asachu syo bel mangnayu chu chu mei laya temni me otr nyuk tyur agnam rapya shat big kinam kaimes do want you that sign gamok su kamal kak bagat se temsi ni better ta abzal sui wa kai me ki sazra pezra sui dana me rohon pon wapas binera bagat se kamal kak asni oho im sura ta thonam ne hakta hakta kamal kak as aidi kanas budum me gair zana as chu aidi Çok. O Kamal kanka ki bu açıda asıl böyle. Çocuk asıl böyle. Nasıl açıya ki? Söyle bir. Karış var ki. Bacı ya ki. Söyle bir. Sıkıs böyle az yok olur. Zeyn işe ayaz periyel ya. Periyel. Biz kırı yoksa. O iyi golu su versin ha. Açıya. Açıya. Açıya yöte lok patı. Açıya. Otur ay nünem tüür. Rıbiz dağın sağsan. Açıya. Boyl kas peyde ponç tepa çandın. Az ay nünem ruhun. Beyni nam rıbi pança şiye çandın. Bıgay az tomal ayni. Bıgay da aydi sahabı sattim. Feryada veryada. Oysa sahabı beyl vangına çöz. Tamam tamam tamam. Demə sahab, deməni mə şeyr tərbi, o tərbi 500 tərbi vallah. Kim stimə wan yə kən? Ata bu kəs məşi nə görən məsələ bəhək səspəndə gəsir. Çıqar kən val az anons əs rəzgan kəyət. Vaxt mə pat pat bonə sahab. Ata sahab səydi ki, mə baş məş qoyur zə dərəj gəd bu mənə zətən mə hər bir qata zana qara qaç.
تۄہہِ کیٛاہ کوٚروٕ پَتہٕ تَتھ تُہۍ کوٚروٕ سا کِنہٕ نہ اَسہِ حظ ترٛٲے تَتھ نَفر مٔنٛز ترٛٲیِو آز نَے تہٕ صُبحَس نیرِ تَتھ رٲژ سُہ چھُ رَٹُن رَٹُن چھُ سُہ ضروٗری تٔمۍ چھِ تَپٲرۍ کھولمٕتۍ سٲری سورُے ڈِپاٹمٮ۪نٛٹ چھِ پریشان وَلہٕ وٕچھو کیٛاہ کَرِ خۄداے حوالدار محمد کمال رِپوٹِنٛگ سَر چھُوا دٔلیٖل سَر یہِ حظ چھِ مےٚ ہَمساے حظ اَکھ مِنٹ أکِس مِنٹَس چھُس معذرت منٛگان بیٚیہِ ٲسٕس بیٚیہِ ٲسٕس زَنان حظ چھَس گُزریمٕژ یِمَن أمۍ سٕنٛدِ بغٲر کانٛہہ سہارَے حظ أمِس حظ چھُ گُلہٕ ژوٗر لوٚگمُت واریاہ کۄپٲٹھ وۄنۍ کٔرِو حظ تُہی کینٛژھا یہِ حظ آواز کٔرِو أمۍ حظ سَمٕجھ مےٚ چھِ ہیٚتمٕژ ہَمساے تَوَے حظ مےٚ کوٚر تیٚلہِ بَڑٕ غلط پٔتمہِ لَٹہِ أمِس سۭتۍ تٔمِس أمِس پٔتمہِ لَٹہِ پونٛسَے أمِس کورِ چھِ آسان پٔزی پانٛژھ کٔرِو مٔنٛزۍ اَتھ دٲرِتھ حظ تِم بیٚیہِ اَدٕ کیٚنٛہہ چھُنہٕ ژےٚ چھا پَتہ سُہ کَتہِ چھِ سُہ گُلہٕ ژوٗر کَرَکھ پانے پانے سرینڈر تہٕ بَچَکھ کَرَکھ نے أسۍ ترٛاووتھ نہٕ یَلہٕ کِہیٖنۍ ژٕ چھُکھ تَپٲرۍ پُلیٖس سۭتۍ گَریومُت مےٚ چھِنہٕ باسان ییٚکیاہ نیری نٮ۪بر نیبر ییٚتٮ۪ن نظر میٲنِس ہمسایَس کۄپٲٹھۍ وۄنۍ چھا دِنہٕ ہوٗ ژٕ چھُکھ ووتمُت روٚنَس پٮ۪ٹھ جوٗر دِمو
تم پت کیا چھ تم پت بیکس صورت لگا ہن ہے ہویم دت بیت دل تم سے چھو ماحول اتی بگڑان تے تت بگڑان آسن کا فائدہ ہوے دیوان کین توش می سانی ہی ریکویسٹ تمام آفیسر نی ریکویسٹ تمام ہم گورنمنٹ کے ملازم چھ تمن میں یہ ریکویسٹ زام کرو پنس یت جس تمن فرض چھ تاسیت میں کرو گدری کین پنن فرض اسن نپان پنن فرض اسو نباوان آسیت میں اسو کی اور یور کرا تو بیش سون یہ اکی گزارش سون چینل کرو سبسکرائب لائک شیئر بیک کرو بیل آئیکن بیل آئیکن دبو جو ضرور باقی وسلام. Let's get it.